Ағбандағы «Турнаҷах» олған садында ойын кӧрчеткен оолах-хызыҷахтарның группалары пар. Ана олар харахтаң кенек палаларға сығарылған наа книгаларнаң пайрам кибірле таныстылар. Оларны Соян-Сӱс ГЭС-тің тоғынҷылары «Сыйыхха книгалар» тіп программа хоостыра республикадағы ӧнетін библиотека профессиональнай ӱлӱкӱн алнынҷа читіргеннер. Но мындағ сыйых пістің пастағызына нимес, ікінҷізін килді пу организацияның, Саяно-Шушенская ГЭС, аны піске, пістің кічіҷек хығырығҷыларға сыйлапча. Коробкалар даа, сіліг книгалар. Пу книгаларны, мин сағынчам, палаҷахтар ла нимес, оларның іҷе-пабалары уғаа пӧзік, ниме, паалағ пирчелер пу книгаларға. Республикадағы харахтаң кенек кізілер библиотеказында олғаннарға книгалар пар, амды 30 азыра комплектке 15 чыынды хозыл парды. Оларны РусГидро ахчазына «ДетГИС» тіп олғаннар издательствозы сығарған. Хазна тархынынаң, аның танығларынаң таныстырҷаң, сағыс-кӧгісті алғытчаң, иң артых книгаларны холдаң тутхылап паза хайхастығ карандаш полызиинаң хығырарға чарир. Харахтаң кенек чонға пӱӱнгі кӱнде книга пастыра илбек ис-пайны читірҷең аймах оңдайлар тӧстелче. Саңай харах кӧрбинчеткен палаҷахтарға пар мында звуковой сархи, хулахтаң истіп алары, паза холдаң тутхылап аны піліп аларға. Іҷе-пабалары хығыр пирчелер, ол карандаш пар анда, чоохтанҷаң карандашты книгазар салза, ол прай текстті хығыр пирче, ол карандаш. Аның ӱчӱн, мин сағынчам, ол кӧмезік наа технологиялар. Сыйыхтың чардығы Саяногорсктағы, Нымырттығдағы библиотекаларға паза Ағбандағы «Турнаҷах» олған садына килісті. Мындағы ойын кӧрчеткен палалардаң пасха республикадағы ӧнетін библиотека наа книгаларны аал-городтарзар ыс турар. Олғаннар книгалары пір дее чаада чоғыллар, чыл ибіре холдаң холға чӧрчелер. Оларны пастыра ойын харахтығ паза тӧрееннең ах-чарыхты кӧрбеен палалар ибіркі чуртастаң танысчалар. Кенек тее ползалар, пу оолах-хызыҷахтар пасхалары ох чіли ойнирға хынчалар. Пу кӱн харахтаң кенек чонның библиотеказы кічіг хығырығҷыларны ӧтертір оңдай тапхан.